Gradd da yn y Gymraeg ar y Volvo bythodyn Tafod y Ddraig. Hoff o fynychu pwyllgorau blinedig am ddyfodol yr iaith yn enwedig. Meistroli iaith lleiafrifol fel hobi, platiau dwyieithog i helpu y gyrru. Agwedd cwbl addas ar gyfer cynllun catre sydd mas o set dinas. Wastad yn mynd i Lydaw, byth yn mynd i Ffrainc. Wastad yn mynd i Wlad y Basg, byth yn mynd i Sbaen. Fi nos yn mynychu bwytiau wedi dydd ar y prosesu'r geiriau. Mewn swydd sy'n talu'r morgais i'ch gwyneb person cwbl cwrtais. Yr ysgol feithrin i Brifysgol Cymru. Tocyn oes ar y tren grefi, bydde well da fi fod yn junkie na bod mor wyrdd a ffoster, Plaid Cymru. Darnau gosod yr wyl gerdant. A holl broblemau'r ddau o blant. Gwersi telyn, llun o swyn, y problem acne, llywarch glyn. Heb anghofio codi stŵr yn straen angeol job y gŵr. Mae gorfod gweithio 1 yn gynhyrchu'r BBC. Llosgwch eich tafodau ar eich paneddu Puritanaidd. Collwch eich dynoliaeth mewn economeg academaidd. Enwch cyfeillion sy'n enwogion gyd o'r seiruryddion. Trafodwch tapio'r cwrymeidion ar eitemau sy'n ar hel straeon. Rifau, cynulleidfa'r oedfa, ffa liw, lenni'r lolfa. Tutoriaid preifat i helpu'r plant, neuaf, dewi sant. Digon o wyliau i gynnal lliwhael. Digon wrth Brydeinig i swnio fel sighael. Digon wrth Brydeinig i swnio fel sighael. Meistroli, iaith lleiafrifol fel hobi. Dweud fod Cymru'n cael ei ochrynu fod eich ceir a stickers. Tafod y Ddraig, caswch gradd da yn y Gymraeg. Gradd da yn y Gymraeg. Gradd da yn y Gymraeg. Gradd da yn y Gymraeg ar y Volvo bythodyn Tafod y Ddraig. Gradd da yn y Gymraeg. Gradd da yn y Gymraeg. Gradd da yn y Gymraeg. Cymraeg, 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 Cymraeg. Gradd da yn y Gymraeg ar y Volvo. Bla, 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 that's done.